Bir kalp en çok ne kadar yük kaldırabilir? Kalp inanılmaz bir organ. Çok yük kaldırabilir. Acıyı da, üzüntüyü de, stresi de her şeyi kaldırabilir. Kalp neden bir tanedir? Neden her organımız çifttir? Bak, iki gözümüz var daha iyi görmek için. İki burnumuz var daha çok nefes alalım. İki kulağımız var, iki akciğerimiz var, iki böbreğimiz var, iki yumurtalığımız var, iki testisimiz var ama bir tane kalbimiz var değil mi? Allah bu kadar önemli organı niye tek yaratmış? Tek yaratmamış aslında. Bir tanesi de karşı cinse vermiş. Gidip onu arayıp bulun diye. Sevdiğiniz bir insana neden sarılırsınız? Herhangi bir insana el sallayabilirsiniz, elini sıkabilirsiniz, merhaba diyebilirsiniz ama Sarılmak neyse. sarılmak bir enerjidir. Yani birine sarılmak için karşıdan da bir şey beklersiniz, sarılırsınız. Sağ taraf boş. Sarıldığınız zaman Öbürüyle sağ tamam. taraf doldurmuş olursunuz. Onun için kalp de çifttir. Size dizayn edilmiş olan kalbi bulursanız dünyanın en mutlu insanı olur.